ayaten Nugurip ken ranggas tiin na ipaay saan ka nagliday umisem kalaen tasya ti mangay ayat ken ka lumabalil ako ma ket di ka mauma agbalin nga ubaw ken kinabareng-bareng at daak sibay mo awaten to'y ima tasyak di mangay ayat ken ka tiyempo man di rigrigat sen na ay ken ranggas umawag ka kaniya ket jakto agbayad tasyak ispalen ka masarap kamragsak tasyak din ka ayaten nabalay nga biyak diin ka uluden trunod ang puso maparaniyat at tu asamo tasyak ti aring nagnanayo tiyempo man ti rigrigat sen na ay ken ranggas umawa ka kaniya ket jakto agbayad tasyak ispalen ka tiyempo man ti rigrigat sen na ay ken ranggas umawa ka kaniya ket jakto agbayad tasyak ispalen ka lumabalin ako ma ket di ka mauma agbalin nga ubaw ken kinabareng-bareng at daak sibay mo awaten to'y ima tasyak ti mangay ayat ken ka tasyak ti mangay